Swastiastu. Betare Kala. Dalam Kala Purana diceritakan mengenai kelahiran Betare Kala. Ketika itu Siwa berjalan-jalan di pantai dengan Betari Uma. Karena angin kencang, maka tersingkaplah kamen dari Betari Uma, sehingga timbul keinginan Siwa untuk melakukan senggama atau penciptaan dengan Betari Uma. Tetapi karena waktu itu Ida tidak sedang berada di Siwalaya, sehingga Betari Uma merasa ada kesalahan ruang dan waktu untuk melakukan hal itu. Keinginan Betara Siwa pun ditolak oleh Dewi Uma. Ketika ditolak itu, maka Kama Betara Siwa keluar dengan sendirinya. Dari Kama itu lahirlah Betara Kala, artinya lahir tanpa pradana atau ibu, sehingga kekuatan Siwa dimiliki secara penuh oleh Betara Kala. Ketika lahir, Kala langsung mempertanyakan orang tuanya dengan meraung dan juga mempertanyakan eksistensinya di alam ini. Karena begitu kerasnya raungan-raungan itu, membuat Sapta Petala atau dunia bawah dan Sapta Loka atau dunia atas terguncang. Untuk mengatasi hal itu, turunlah Betara Nawasanga. Akan tetapi tidak bisa menandingi kesaktian Betara Kala. Karena mengetahui kesaktian Kala, Betara Nawasanga memiliki asumsi bahwa yang dihadapi bukan sosok biasa. Siapakah yang tertinggi di antara Dewata Nawasanga ini? Yang pasti itu adalah Siwa, sehingga tahulah bahwa Kala merupakan anak dari Siwa, katanya. Kemudian Betara Nawasanga memberitahu kepada Kala bahwa Siwa adalah ayahnya. Ketika diberitahu, Kala langsung menuju ke Siwalaya, dan ketika bertemu Dewa Siwa, sudah ingin dimakan, tapi tidak mampu. Ketika dimakan, tapi tidak mampu, saat itulah Siwa disebut Mahakala, yang artinya ia yang mampu mengatasi Kala. Siwa pun mengakui Betara Kala sebagai putranya, dan begitu juga Betari Uma, sehingga diberikanlah beberapa hak oleh Siwa kepada Kala. Hak tersebut yaitu Betara Kala berhak memakan seseorang yang salah wetu atau salah waktu dan ruang. Misalnya ada yang lewat di sandi Kala, dianggap bisa dimakan oleh Betara Kala. Selain itu, Kala juga berhak memakan mereka yang memiliki paukon sama dengan kelahirannya, yaitu Wuku Wayang. Om Santi Santi Santi. Om.